Asiana Airlines penerbangan 991 melayani rute dari Bandara Internasional Incheon di Korea Selatan ke Bandara Internasional Pudong di Tiongkok. Pada tanggal 28 Juli 2011, pesawat ini jatuh ke laut setelah mengalami kebakaran kargo, di mana jenis pesawat yang terlibat di dalam peristiwa ini adalah Boeing 747-48EF dengan usia baru. Jadi ini sama-sama Queen of the Skies, tipenya yang digunakan untuk penumpang, tapi bedanya ini varian untuk kargo.